Keere hossinoonni arraddaataanonkenna harunsaanonke barraho Sidaamu televizhiinenni qixxaabbino odoo haa'ne shinqoommo. Odoote ledo keeshsheemmohu ani Indiriyaas Baqqaliho. Sidaamu buna Itophiyaho noosi qeecha lossate batinyunninna islanchimmatenni gamba assate harinsho gufissanno bissa qorophitanno gede Sidaamu Dagoomu Qoqqowi Mootimma Pirezidaante Kalaa Desti Ledamohu huwachishi. Qoqqowoho 2015 maarote dirira ontawo kume toone buna mereerima dikkora shiqishate mixi'noonni. Pirezidaantichu qoqqowunni hanafe eeli geeshsha uurritino bunu giwire hayilenna handaaraho bobbakkino dureeyye ledo hasaawa assino. Odoo qixxeessinohu Yisaaq Fiqru. Sidaamu buna batinyunna islanchimmatenni gamba assate amandoonni mixo gumulate qoqqowunni hanaffe eela olluu geeshsha qorqortotenna harunsote gaamo uurrinse loonsanni hee'noonni. Loosu gaamo buna hidhitanno dureeyyenna maamarra noowa hasaawa assinoonniha ikkanna tenne yannara Sidaamu Dagoomu Qoqqowu Mootimma Pirezidaantichi Kalaa Dest Ledamo xawisino garinni Sidaamu qoqqowira noo jironni jawa woxe eessanni keeshshino buni gobbate wole qarqartora laashshinannihu lexxi bikkinni qeechisi ajanni dayinotanna tenne tirateno baalunku halamme buna islanchimmatenna batinyunni gamba assa xa'mitannota buuxisino. Aja ajeenna xaphoomunni noonke buni giddo shoollaa anga nafa seerunni gamba assine mereerima dikko shiqisha dandiinummoro ontaa kume toone diru shiqisha dandiineemmo wolqa noonke. Mitiimma noonkehu lametella, mitte umosi koye buna seeru gamba assanna assa hoogate guddayeeti. Layinkimeeshshiti bunu lekka noo bikkinni baalunku buni hunduruurre daannoha ikkikkinni mitu qaxawiriho. Laalcho lossate hajooti. Bunu isilanchimmano ikko batinyunni gamba assate harinsho gufissanno bissa qorophitanno gede xaaminohu pirezidaantichu, baalunkuno qeechasi fulanno gede xa'mino. Higge woxxe doogonni buna daddala xa didandiinanni. Mereeroho hattoo ikkina ha'noommo harinshono Sidaamaho ditirfitino. Bunu taarike Sidaamitano huntino. Sidaami bunu egennamino maccasi, zinnasino woffi yaanno gede assitino. Konne doogo amadisiisa hasiisaahu gashshooteho. Gashshootu hakkuyi garinni doogo amadisiisa hasiissaankene ledo hasaambe hee'noommota ikkitino daafira mitto widoonni rosicho aate xa ikkado yanna horoonsi'noommo, timirte uynoommo, doogimale loosi giddora e'inoonte noommo. Kunni garinni rooru manni anga fushshi'rano taate nooe. Loosuno loosama noota wona ki'ne kayissinoyi. Kuni loosi gibira hayleno kaajjishsheenna mannuno tenne afe tabaabaare ikkeenna kaajje hala'le haro. Baxxino garinni kayi higge ayirrisaakkihu hee'riro qaafo kaajjite qaxxaltanno yaannoti ga'arano qaxxaltanno aqwaamenke ikkino daafira ki'ne tenne affine saamanshote fultine xa yineemmori aarrinokkiha ikkiro xaano togoo hasaawi qaxxalaa daafira yitinoyellana aarrissaa dinowe wortinoyi ammeraare gibire hayle wozete yaannoha leddine kultinannanke hattoonni dunqulli assitawori uminsa gashshooteho worroyiri qabalete gashshooti jammarte wirriteho doogonni togoorira anga wodhitaari heedhuro jawaateehunni taashshinanni amandoommo alaama baatto lakkatisiinsa'neemmo ikkina badhere gaare diikka. Sidaamu Dagoomu Qoqqowu Mootimma Keerunna Ga'labbote Biiro Sooreessi Kalaa Alamaayo Ximootoosihu isi widoonni, seerimalootu Sidaamu buna wole qarqartora massite hirate millissanni noore la''ate dandiinoonnitanna tenne gargarateno qeechu qeechunku noo bissa halammetenni loonsanni hee'noonnita buuxisino. Sidaami gobbaanni bunu nookki zoonna bunu mafalfaya ganabba'ano. Konne ganabba'anohu maahooti? Bunu Sidaamu mare eansata taassaawe assatenniiti. Kawi Geediyo, Wolayitta, Kambaata Sidaamu bunaati harahu. Konne hakkuni buni hakkii fule hari yaa hatte mari qooxeessiralla eessaa inji eo Sidaamaho eessaari dino. Konni kaiminni tayxee diro baxxeewo garinni massaga hasiissanno yinanni illacha tunge amandoommo. Lame sase lame diro saiha illacha tunge massangummo likkenni Sidaamu buni alamete umihaati fulinohu. Tayxeno konne deerranke hoongeemmokki garinni konni gari amada hasiissanke noommo. Konnira kayinni dallaalu batira Sidaamu giddo baalu bunu naggaadde ikka. Konni giddo naggaadde mimmitu mimmitu ledo heewisanta assita huneeti gobbara sonkayi bunano loossawo injo afidhuro insano kayinni wolewa qolte hogowate huneeti heeraa daafira tayxee diro kayinni bunu dikko isilancho mangiste yiteewori gobba assaahu hee'riro xa'monna maaro nookkiha nibiretesino worransayita isino xa'mamaata xaa saatera 59 manna Sidaamu giddo mito Maarramaho mito Hawaasi quchumira usurre hee'noyi woraddate amandoyi hucci'mirenni tenne assinayi hee'noyihu Sidaamu su'mi Konninni ayirrinoha ikkasi kaiminni konne ayirrado su'manke hegersiisirate konni garinni loosa hasiissanno. Qoqqowu gibrinnu biiro sooreessi kalaa Mesfin Qarrehu isilanchimmate aana jawa mitiimma leeltanni noohura sharrama hasiissanno yee, seerimale daddalo gargaratenni Sidaamu buni gobbate deerrinni mereerima dikkora ikkadu garinni shiqe hasi'nanni gobbate giddono gobbayidi woxi soorro abbatenni Sidaamu daga horaameesse assanno gede loosa hasiissannotanna tini battalano kunni guma ikkase buuxisino. Garunni leinokki buna gamba assinayitano la'noyi, mitowa leo sainohano gamba assinayita la'noyi. Qoleno seerimalete doogimaletenni kubbaayyunnino ikko kiilo qanse hidhinayita qacha qachankonni isilanchimmasi agarinokki buna hidhinanni hee'noonnita konneno bandoyi. Qoqqowu bunu shaenna qimemete biilloonyi sooreessi kalaa Shimellis Haxiso isi widoonni, diro gamba assineemmo yine hendoonni buninni xaa geeshsha 13,000 anga gamba assa dandiinoonnitanna kunni hasaawinni hajo la'annonsari baalu loossuro hasi'noonni mixo gumula dandiinanni yiino. Barraho beeqqitino dureeyyeno Sidaamu buni isilanchimma daddalu hajo calla ikkikkinni Sidaamimmate hajo ikkasenni jawaatte loossannota huwachishshino. Mittimmate loosi maamarra egennotenni massagante gumaamimmansa buuxisa hasiissannota Sidaamu Dagoomu Qoqqowi Mootimma Pirezidaante Kalaa Desti Ledamo huwachishi. Qoqqowu mittimmate loosi latishshi ejense mittimmate loosi maamara kaajjishate aana millimmote battala harissino. Tekaane Tesfaye. Sidaamu qoqqowi mittimmate loosi latishshi ejense mittimmate loosi maamarra kaajjishatenninna gumaamimmansa ledatenni maatete jireenya buuxisiinseemmo yaanno uminni dirunnita millimillote bare harissino. Ejensennihu qaru dayirekterchi kalaa Taammiraati Harisohu qoqqowu giddo afantanno mittimmate loosi maamarra dhuka dhaabbachishate loonsanni hee'noonnitanna woyyaawino gumi maareekkamanni dayinota xawisino. Xaa geeshsha noohunni 2,294 ikkitannoti mittimmate loosi maamarra 394 kume ikkitanno miilla hanqaffe xaa yannara loosu giddo noota laate dandiineemmo. Konni loosi giddora eansa kainohunni giwirinnu laalcho halashshinanni gede giwaate shiqishate laalino laalcho mittimmate loosi maamarinni qineessine gamba assine horonsiraanote quchumaho heedhanoriranna hattono industirubbate shiqishate assinanni hee'noonni sharro lowo geeshsha jawaatate yineeti adhinannihu. Koyenni daa noo gumino jawaachishaa ikkinota la'nanni. Konni gobbaanni quchummate qooxeessubbarano laalcho latinsanni qooxeessubbara laalcho hala'le latawawiinni gamba assite fitaawe ikkino waaginni horonsiraanote shiqishate assinanni sharro jeefo gansiisate mittimmate loosi maamarrara lowo jawu qeechi noonsa ikkinota baxxinohunni xaa yannara xaaddanni noota waagu hekko aana uminsa qeecha fultanniiti leeltannohu. Millimillote battala beeqqaano insa widoonni konni loosi gaangaawira xaaddanni afantanno qarrubbanna aantetenni loosama noosi yite heddinore kayissino. Maamaraho ikko yunionete faayinaansete qarri xaadawa ikkiha ikkiro loosidhe galtino daga woy arso addere trust hoogguro ወይንም ደግሞ rahe birra afi'rawokkiha ikkiro wolewa qole harisate injo afi'rawo. Konni kaiminni tidheyokki waagi hirawo maamaraho shiqawori higatawo. Konne loosa hoogiro ደግሞ maamaru hilliwunnisi adawu giddooti eawo. Xa indastirete paarke widoonni lame kaampaane xa avukaado loossayi noona shiqqe nooti lee kaampaaneeti. Laalchimma hakkuyi bikki hara hasiissa. Maamarra hakkuyi bikkinni kaajja hasiissa. Kowiicho mereero kalaqamawo broker ወይም dallaalu system sharrama hasiissa. Ado hatto, malawu hatto, gidunni hatto. Kooperaatiivete addaraajja'noonni manni giddo mitto mancho lanse anfayi. ስራ አስኪያጅ ani yaannohu, ani ሂሳብ ያዥ yaannohu, ገንዘብ ያዥ yaannohu, aninni mikitilete yaannoha mitto mancho anfayi. Hatti lowo qarra kalaqqa. Kooperaatiivete marre መረጃ ተደራጀ garinni ማብራታት giddo afirate qarrammayi. Sayikkita ደግሞ moora mooru kooperaatiivete uurrinsayi maabaratta hasi'noonni garinni hasi'noonni golira marte looso andossa manufacturing zarfeno ikko farmerete deerrino ikko producerete nayti hasiissawo laalchonna laalchimma latissawota hasiissanke. Layinkita mining hasiissanke, mining cooperatives ninkera shiilo noonke batinye shiilote yaa diworqe callate. Batinye maidinaati noonke, shaafu no, kinchu no, babbaxxewo gari no. Hatteerano tini shiilo babbaxxewo gari gawajjantaano batinyu hornya afi'reenna, batinyu beehaacha afi'reenna, batinye daga horoonsidhawo gede assiniro hatti hasiissanno. Ko'a kayinni sabbamino waaginni gillesebe haadhe hunte guddawo huneetubba kalaqantawo gede togoonni horoonsi'nanni hornyira hasiissanno. Qoqqowu Jireenyu Paarte Borro Mini Sooreessi Kalaa Abrahaam Maarshallohu mittimmate loosi maamarra aana luphi yee leellannoha massagooshshu qarra tirate murcidhino uurrinsha amandoonnitanna kaajjado qaafono adhinannita buuxisino. Annu annunku leadership amadde ha'ra hasiissaate taatiiti noonkehu taata ani mitte leadershipete aana kayisammora hasi'roommo. Leadership tenneta ikkiturono wole widoo xa koye maabiraatete giddo laanfe no yine kayinsoyihu lamala xibbee ale ikkitaati laafa hibirestirino yite wortawo rippoorte. Wole uurrinsaha ikkikki nooti umise laafate yite wortawo. Mitte leadershipete teeti kayissaahu. Massagayi noohu rosewo manna dikkino yiteeti wortawo. Yannitte doogoyi massangayi hee'noyiha dikkino yite wortawo. Tenne hiissa hasiissaanke yaannoha konsepte tanattana baalunku dandiiha ikkiro konseptete gari konsepte tanattane lede afe massaga dandaanno massagaancho murci'ne hiitto assine worreemmo yaannoha la'a xa'mayitaatiiti nooeti ani tenne tenne aanano leadership hasiissawo xaano koyeeti. Aantetenni mittimmate loosi maamarranna miillansa kiiro ledatenni dagate horaameessimma hawaqisa hasiissanno yinohu qoqqowu pirezidaantichinna barru wosinchi kalaa Desti Ledamohu, mittimmate looso egennotenni massagatenni gumaamimmasi buuxisiisa agarantannota huwachishino. Aantete heedhawonke keeno mageya lexxitu kiiro miillaati? Mageeshshassi haaru maabari tantaname iillinokkiwa iilli? Kiiro hala'late giddo horaameessimma hala'litanni hadhanno yaate. Uneemmo illachi umisi egennote ikkiro dancha. Togoo hajora ofolle macciishsha hasiissa. Macciishshinoyi likke sokko adhe ha'ra hasiissa. Xaande loonsayiwa gutii loosa hasiissa. Loosi'nayinna loosi'nayi laalchi daniimano mixi'ne ha'ra xa'ma. Kuri usurantino hajooti mittee togo ikke loosa xa'ma. Konni bikkinni loonsanni harinsho giddo horaameeyyete hasatto qola dandaanno gari, hattono horaameeyyete hasatto higganno harinsho giddo dikkono geisa dandaanno gari, hasiisiro industirubbankerano gibaate garunni shiqisha dandaanno gari, intigireetitenna holistike ikkino gari hajubba massaga xa'mo. Diru giddo woyyaawino guma maareekkisiissino Elto mittimmate maamarira galatasi shiqishinohu pirezidaantichu, wolootuno konni maamari lawishsha adha hasiissannotanna umonsa seekkite layi'ra agartannonsata xawisino. Elto loossano loosi Sidaamaho qarra tirano loosooti adha dandiinanni. Duucha hajo giddo beeqqaancho ikkitino, beeqqaancho ikkitino likkenni dagano xaqqantino. Kunni gari xa maadaabaranna mirxi zere nafa iillishate Elto qaete geya iillishshe Hakkuyi gari bashsho woxu hafanfara wona yeemmo ida baala e'neemmota kuyi lamu diri giddo hattoo doogo kalanqummo gedensoo gatisse hakkii sa'e wona kullayi faabrika lawishsha ikkite xa wole faabrika gana ba'anaati la'nayi hee'noommona tenne inqisqaase giddo meu mannira loosu kaayyo kalaqqino? Me''e mootimmate qarra ikkaareno e'e tirtino yineemmo wote dagateno mageeyi horo uytino yineemmo wote miillansara lowo horo uytanno daafira Galatummokki disaeemmo. Galatummokki saummori kayi mayira sainke tawata towaaxxitarano kawaa qaagiissa hasi'reemmo. Qarraataamu meenti heeshsho woyyeessatenni maatete jireenya buuxisate irkote looso kaajjinshe loonsanni afammannita Sidaamu Dagoomu Qoqqowi Mootimma Meentu Qaaqquullunna Dagoomitte Hajubba Biiro xawissu. Biiro tayxee dirinni baalante woraddanni filamino buxichu buxicho ikkino Tonaa ontu kumi meentira leyawu kumi aliidi lukkuwi caaccuurre beehate looso loossanni leeltannota xawinsoonni. Akaal Xilahuni odoo qixxeessino, aananno garinni shiqishanno. Xexichu Booninna Bansi woraddanna Daayye quchumu gashshootira buxichu buxicho ikkinno qarraataamu meenti heeshsho woyyeessate yannate geeshshi irkonni fule suuqi're miinja kalaqi'ranno gede lukkuwa ceanno gede irko assinoonni yitinnoti biirote sooreette dukko Immebeet Isaayyaasiti, tayxe diro baalante qoqqowu woraddara buxichu buxicho ikkino tonaa ontu kumi ali meento miinju horaameeyye assate halamaano bissa ledo halamme loonsanni hee'noonni yitinno. Anga ajino meento miinjunni horaameeyye assate lukkuwa beehate loosooti loonsanni hee'noommohu. Konne looso di techo hananfoommona sa'u lamala jammarre hananfoommo. Xaa geeshsha tonaa mitto worada iillate dandiinoommo yaate. Techo Xexicha, Boona, Bansana Daayye dangeeti leellinanni hee'noommohu. Konni albaanni woloota woradda xaphooma tonaa mitto iillinoommo. Ninketi kayi mixonke Sajjiina lamalanka worada iillateeti tuula mitte amandeenna yaate. 15 kumi amuwiraati mixi'noommohu. Ama amate shoole shoole lukkicho uyineemmo woyte 6 kume lukkuwa konni dirinni iillishateeti mixi'noommohu. Koye yaw hallanya hallanyoota halansiisatenna mootimmaame ikkitinokki dirijjituwa ledo halammeeti konne irko assinanni hee'noommohu. Maatete jireenya buuxisate tini irko jawa ikkaseno dukko Immebeeti coyidhino. Mootimmano hadhanni noo harunsho maatete jireenya buuxisiisate. Maatete jireenya buuxisiisate kayinni ama amase iillinanniha ikkiro, mine mine tuqa iillinanniha ikkiro lowo horo afi'nannihu shiimu bayichinni lowo horo afi'na dandiinannihu lukkuwu ceattonniiti. Ninkeno lukkuwu ceatto doodhinoommohu uminke korkaati heereennankeeti. Konni albaanni babbaxxewo irko assineemmo, sagalete irko assineemmo, uduunnu irko assineemmo. Kayinnilla sagaleno ikko uduunnu shiima yannatella. Lukkuwa uyinummonsaro kayinni mageeshsha horonsira dandaanno yitaata ninkeno keenne la'noommo daafooti. Konni albaanni uminsanni hidhe kaeentinni ceate xuka afi'rino meenti cea gede assinoommo, hidhaa gede shoole shoole lukkicho hidhe cea gede assineenna niro hananfoommohuna xa lukkuwinsa quuphe qala jammareenna quuphe hire kaeentinni horaameeyye ikkayino. Insa xuka afi'rino woxe afi'rino daafo hidhina woxe afi'rinokkirira kayinni ninke mayira di''iillineemmo yitahunniti ka'noommohuna hakkuyi kaiminni xa iillinshayi hee'noommo. Iillinshayi hee'noommorino la'ininte gede lowo geeshsha amuwuno qarraminoreeti fulinohu. Insano hagiirraamma ikke lossi'neemmo yaanno deerriiti harayi noohuna tenne maatete jireenya buuxisiisateno shoole lukkichooti uyinoommohu aganu gedensaanni qaltaate. Shoole lukkicho barrunni shoole quuphicho qaltuha ikkiro saammintete hirra woxu widira soorrinanni woyte lowo woxeeti adha dandiitanno. Saammintete 206 geeshsha adha dandiitanno. Xa ninke marrumo baalawa kayi ikkewore seejjo uyinanni hee'noommonsa. Insa yannate geeshshira calla horonsire gudaakki gedenna suuqiraa gede. Suuqirihu gedensaanni suuqidheyo ama aantetenni lukkuwunni meichu ragira, meichunni lukkuwa gereewu ragira hige kaentinni lossiraa gede seejjo uyinanni hee'noommo. Insano konne adheyo. Amate heeshsho soorra maatete heeshsho soorra ikkasenni biiro jawa illacha tugge miinjunni hawaaxamino meento qarrunni fushshate irkisate looso loossanni nooha kaajjishshe suffanno yitinno. Mini wiliilchunniiti ha'nayihu. Mini wiliilchu marreemmo woyte umihunni amate hakko mine nooti. Ama oosose lossidhaa ikkiteyo daafo, oosose amaddaata ikkiteyo daafo, oosose rosiisidhaata ikkiteyo daafo amate aanaho loonsayi loosi gumaamo. Aye yannarano amate loonse ka'neentinni diumbayi. Meentu aana loonsayi loosinni guma afi'nayi ikkinnina uwanna anfe diegenninoommo. Konni kaiminni insano miinju horaameeyye ikkaa gedeeti ninketi hasattonke. Yannate ikkaaricho aa gimbe ka'neentinni zalaaqericho aate nafu kakkaooshshe ikkeyonkehu miinjunni horaameeyye ikkaa gedeeti. Miinju horaameeyye ikkate ደግሞ bashshono roseyo rosichu noonsa. Amuwu latishshu gaamonni suuqote yinanniha suuqiranno. Suuqire kaentinni suuqonsa liqiire shiimammaadaricho daddala rosino. Ninkeno qoqqowo ikkinummo gedensaanni hattoo looso loosiinsoommo meenti batinyeho. Biirote layinki sooreette dukko Fetsumi Belayneti meentu heeshsho woyyeessate looso tayixe diro addinni baxxino illacha tunge loonsanni hee'noonnita xawisse, konnira baalunku halama hasiissannotano qummi assitinno. Tenne beteley tayixe mixonke baxxewo gari baxxitinota assaahu konni albaanni wossanantino baqa qarraho reqecci yitino woradda callaati wossanamino deerri irkinseemmohu. Tenne harinshonke kayinni baxxinoha assitahu baalanka woradaati iillineemmohu. Wona yeemma'nihu 15 kumi meentino baalunku woradinni bandoommoha ikkasi ledo amadameenna ama hiitti amano buxxinoti heedhaakki gede jawa loosooti loonsanni hee'noommohu. Tennera kayinni tenne loonseemmo woyte biironke gedeno mixo mixi'ne mangistaawe ikkitinokki dirijjitooti ledono halammeeti loonsanni hee'noommohu. Xaano ikkiro beteley qooxeessa qooxeessaho woraddate ha'ne la'neemmori lowo geya qarraho reqecci yiino amuwi qaaqquulli nootaati la'noommohu. Tennera kayi qooxeessa qooxeessaho umosi dandiino dureeyye daga kaa'la hasiissa. Qarraataame ikkiteyo ama kaa'la hasiissaataati ani xaansa sayiseemmohu. Aye woyteno ninke loonseemmo woyte qarraho reqecci yee qaaqqosi lossira dandiinokkiha lossira dandaa hoogeenna qaaqqisi godaana fulaa itaare hooge isi huuccattohe fulaaha qooxeessaho noo daga adderejajeteteno ikko dureeyye dureeyyete gari wone nummunte gede hallanyoote hakkuyi garinni kaa'la dandiitawo daafo xaano adaraemmate ani woradda woraddate giddoo hattono katammate adderejajetete qooxeessuwiilla fulawo qarraataamuna qarraataamma baalunku halamme qarrisinni fulawo gede assa hasiissaanketaati nooe. Maatete damboowishshi owaante ikkadimmatenni tuqisate bikkadonna hagiirraame maate kalaqate illacha tugge loossanni noota qoqqowu fayyimmate biiro egensiissino. Biiro Yunees Global Health Center yaamantanno mootimmannita ikkitinokki uurrinsha ledo halamatenni maatete damboowishshi aana babbaxxitino dagoomu bissa ledo hedo cu'mishiishate battala harissino. Sisay Kebbede. Qoqqowu Fayyimmate Biiro Layinki Sooreessi Kalaa Belayne Beqqelehu gobboomu deerrinni sa'u yannubbara maatete damboowishshi aana loonsoonnihu kaajjadu loosinni jawa soorro leeltinota xawisino. Konninnino gobbate deerrinni assinoonni xiinxallonni quchummate mitte maate lame qaaqqo, baadiyyete onte qaaqqo iltanno deerra iillinoonnita buuxisino. Sidaami qoqqowi deerrinnino quchummate qooxeessira soorro leeltinoha ikkirono baadiyyete xaano bikku aleenni late mitiimmubba hala'lite leeltanni nootano Kalaa Balayne huwachishino. Tenne mitiimma ittisate qoqqowu mootimma jawa illacha tugge loossanni noota qummi assinohu sooreessu, Yoonse Global Health Center yaamantannoti mootimmaame ikkitinokki uurrinsha fayyimmate biiro ledo halante loossanni noo loosino jawa darga uynanniha ikkinota kulino. Kalaa Balayne ledotennino barraho hasaawu battalara beeqqaano ikkitinori gobbate geerri, amma'note annuwi, miidiyu ogeeyyenna wolootuno hajo la'annonsa bissa maatete damboowishshi aana dagate huwanyoote kalaqatenni qeechansa ikkadimmatenni fultara xa'mino. Yoonse Global Health Center yaamantanno mootimmaame ikkitinokki uurrinsha gobboomu deerri dayirekteritte Dokteri Lii uurrinshansa maatete damboowishshi aana sase qoqqowubbara Shep One yaamantanno pirogiraame ragaanni loossanni keeshshitinota kulte Shep Two pirograamennino Sidaamu qoqqowo lendanna onte qoqqowubbaranna lame quchumu gashshootubba aana loossanni afantannota xawissino. Tenne pirogiraame ragaanni maatete millimillo, xiinxallo, foreme qixxeessanna dagoomaho hedo cu'mishiisha labbino shoole hajubba aana illacha tugge loossanni nootano buuxissino. Barraho qixxaabbino battalano dagoomu ledo xaadate jawa injo noonsa gobbate geerri, amma'note annuwinna miidiyu ogeeyye maatete damboowishshi aana uminsara huwanyoote afidhe dagoomahono hedo cu'mishiishshanno assate hende qixxeessinoonnita ikkase huwachishshino. Amaalete mini miilla bayiriidi seerinni uyinoonninsa biilloonye huwatte loossanno gede mixi'ne loonsanni hee'noonnita Daalle Woradi Amaale Mini egensiisi. Amaalete mini sasente mootimmate bissara hajote aana qajeelsha uyino. Deliil Qaasimihu tittiro shiqishanno. Qajeelshu battalala leellinohu woradu amaale mini qaru songaafichi kalaa Beqqele Hoommohu amaalete mini miillara bayiriidi seeri gumulsiisaano bissa keena qorqoranna raga wora qara loossa asse buuxisannota xawise, konne bayira biilloonye miilla buuxxe baqqinaatunni loossanno gede murci'raanchimmatenni loonsanni hee'noonnita egensiisino. Qajeelsha uyinohu qoqqowu amaale mini ogeessi kalaa Woli Maganehu, seera fushshitannoti, seera jeefissannotinna seera tirtannoti sase mootimmate bissa noo gede kule, amaalete mini sasunku seeri gumulsha annimmatenni buuxxannotanna mimmitu ledo halante loosa hasiissannotano xawisino. Amaalete minna bayiriidi seerinni worroonni qoosso fulate dandiissiissannotanna jeefisano bissa harunsatenna qorqorate dandiissiissanno loosu amanyoote ikkase amaalete mini miilla wodho hasiishsha ikkase xawisinohu qajeelshiishaanchu kalaa Deggife Dangiso, woradu ga'labbonna keere agarsiisate wodho fushshe loosu aana hosiisa, eote bu'a keenanna qorqoranna baajeete hasaawe kaajjisha amaalete mini qeecha ikkasi kulino. Mootimmate bissa harunsanna keena, dagatewiinni shiqqanno koffeenyanna ku'laato haadhe buuxa, uurritinno illachi qooxeessira xiinxallo assa, daga hedo uytanno battala qixxeessa, jeefisaanonnita diru mixonna gumulo keena, Rosichu soorro assanna loosantanno loossa towatanna woloottahono lawishsha ikka miillate qeecha ikkasi buuxisino. Amaalete mini miillara qajeelsha qixxeesse aa ayirrinye ikkasenna adhitinno qajeelshi dagatewiinni adhitinno eeggo fulate loossanno loossara raga leellishannoha ikkasi xawissinori amaalete mini miilla, qajeelshuno sufannonsa gede xawissinota woradu mootimmate xaadooshshi hajo borro mini odeessino. Ayirradda daa''ataanonkenna harunsaanonke barraho Sidaamu Televizhiinenni qixxaabbino odoo harunsitinota labbanno. Odoote ledo keeshshummo ani Indiriyaas Baqqaliho. Gattino Sidaamu Televizhiine qixxaawo ledora dancha keeshsho ikko'ne. Ane widoonni keerunni.